Om Swastiastu, alit-alit sareng sami, mugi setata kenak rahayu rahajeng, rahina mangkin ngiring sareng-sareng mlajah ngeninin indik napi nika kruna miwah napi nika lengkara, atau kita akan belajar kata dan kalimat. Oke. Dados krama Bali patut éling mabasa Bali. Minab nika silih tunggil cihna iraga dados krama Bali, yéning mabaosan nganggén basa Bali. Sujatiné, kruna basa Bali akéh. Nanging sané ngawinang akéh santukan basa Bali punika madué wangsa. Nah, wangsa itu utawi kedudukan. Awit basa Bali kasar nyantos basa Bali sané pinih alus. Kruna, nah, atau kata inggih punika pupulan suara sané ngwetuang arti, atau dalam bahasa Indonesia disebut kumpulan huruf yang memiliki arti, yang mempunyai arti. Nah, mangkin lanturang antuk soroh kruna utawi jenis-jenis kata. Nah, secara umum, nah, karena kita pengenalan, nah, ngiring mlajah sané dasar-dasar manten dumun. Nah, wénten kekalih soroh kruna lingga, nah, utawi kata dasar. Sané kaping kalih, kruna polah atau kata sané sampun polih paweweh. Kata yang sudah mendapatkan imbuhan, itu yang disebut kruna polah. Uratiang contoh di betén. Nah, coba perhatikan contoh yang ada di bawah. Kruna lingga atau kata dasar bisa berupa kata benda, kata sifat, kata kerja, miwah sané lianan. Nah, contohnya sakadi napi? Sakadi kruna jalan, jemak, mulih, kutang, miwah kruna-kruna sané lianan. Ingetang, kruna lingga punika kata dasar. Nah, kata dasar itu kata yang belum mendapatkan imbuhan. Sané kaping kalih, wénten kruna polah. Nah, kruna polah ini baru kata yang sudah mendapatkan imbuhan. Imbuhan itu bisa berupa apa? Nah, wénten pangater utawi awalan, wénten selselan utawi sisipan, nah, wénten pangiring utawi akhiran. Nah, niki wénten jenis-jenis imbuhan. Nah, jenis punika sakadi pangater, selselan, miwah pangiring. Nah, jenis sané wénten ring pangater punapi? Wénten pangater a, wénten pangater ma, wénten pangater su, miwah pangater-pangater sané lianan. Nah, atau apa, awalan-awalan yang lainnya. Nah, contohnya sakadi napi? Contohnya sakadi aukud. Nah, kruna lingganyané ukud. Polih pangater a, dadosnyané aukud. Nah, contoh malih sané lianan, majalan. Nah, kruna lingganyané jalan. Polih pangater ma, dadosné majalan. Napi malih wénten swadarma miwah contoh-contoh sané lianan. Dados cingakin ring tulisané puniki. Malih lianan pangater wénten selselan utawi sisipan. Nah, wénten patpat punika sakadi selselan in, selselan um, el, miwah er. Wénten contohnya malih, contoh selselan in. Nah, kruna lingga surat yéning polih selselan in atau mendapat sisipan in, dadosnyané mamunyi sinurat. Miwah puniki wénten sumaut, tlapak, gerigi. Nika wénten. Sané kaping untat, yang terakhir, imbuhan Imbuhan apa? Imbuhan pengiring atau akhiran. Nah, sakadi napi nika pengiring? Wénten a, wénten pengiring é, né, ang, miwah pengiring-pengiring sané lianan. Contohnyané wénten alapa. Kata dasarnya alap. Nah, polih pengiring a, dadosnyané alapa. Lanturang antuk lengkara utawi kalimat. Nah, lengkara inggih punika pupulan kruna sané sacutet-cutetnyané kawangun wénten jejering miwah linging. Nah, yéning sajangkepnyané kasusun antuk SPOK. Atau dalam bahasa Indonesia, kumpulan kata yang seminim-minimnya dibangun oleh subjek dan predikat. Atau disusun dengan SPOK. Nah. Lengkara manut tetuek atau kalimat berdasarkan isinya. Wénten tetiga. Sané kapertama wénten lengkara pidata utawi kalimat berita. Sané kaping kalih wénten lengkara pitakén utawi kalimat tanya. Sané kaping untat, sané kaping tiga, wénten lengkara pituduh utawi kalimat perintah. Sané kapertama, lengkara pidarta utawi kalimat berita. Cihna utawi ciri kalimat berita punika ring ungkur lengkara di akhir kalimat ada tanda titik. Contohnya sakadi napi? Contohnya sané nomor A. Tiang murid kelas 6 ring SD Negeri 1 Banjar Jawa. Nomor B, gurun SD Negeri 1 Banjar Jawa jegég bagus. Nah, lengkara pitakén sané kaping kalih niki atau kalimat tanya. Nah, contoh sané nomor A. Gus, buin pidan kumpul tugas bahasa Baliné? Nah, sané nomor B. Nyén dogén ané meli buku LKS di kelas? Lengkara sané kaping telu. Kaping untat niki lengkara pituduh atau kalimat berita, saya ulang, atau kalimat perintah. Contoh sané nomor A. Ingetang, suud melajah, gaé tugasé nah. Contoh sané nomor B. Tugasé ento kumpul ring sekolah. Minab napi nika kruna, napi nika lengkara sampun katlatarang, punika taler contoh-contoh kruna miwah lengkara sampun kaicénin. Nah, sané mangkin wénten tugas. Nah, tugasnyané tegarang jani ngaé contoh lengkara pidarta utawi kalimat berita dua kalimat. Contoh lengkara pitakén utawi kalimat tanya dua kalimat juga. Lengkara pituduh utawi kalimat perintah sama, dua kalimat. Nah, dadosnyané, lion lengkara sané alit-alit sareng sami patut kakaryanin wénten enam lengkara. Total kalimat yang anak-anak buat adalah enam kalimat. Dua kalimat berita, dua kalimat tanya, dua kalimat perintah. Oke, bisa dipahami nggih?